Үөһээ Бүлүү улууһугар ковид-19 анализтаах киһи баара аан бастакытын ааспыт сыл ыам ыйыгар биллибитэ. 2020 сылга барыта 606 киһи ыалдьыбыта биллэр, бу сылга түөртэн биир. Прививкалааһына ыарыыттан харыстыыр биир улахан суолталаах көрүҥ буолар. Ол курдук, күн бүгүн улууска 2630 киһиэхэ анаммыт вакцинаттан бастакы компоненын 2308, иккиһин 1857 киһи ылла. Үтүө күнүнэн. Дороба. Кытта кэллигит да? Аа, ити мин ааспыкка ылбытым аа, бастакыбын. Билигин иккиспин ыла кэллим. Ыксаан аҕан иһэбин киһи бөҕөтө этэ ааспыкка дьэ. Күн аайы алтыонча, сэттионча киһи кэлэн бастакытын ылла турар. Бастакы компанияны ылаллар, иккистэрин 14 күн буолан бараллар, үчүгэйдик аһараллар. Вакцинаны ыла кэлбит дьону бастаан ыйыталаһан көрөбүт, ыалдьа сылдьар дуһуохтуу, хроническай ыарыыларын ыйыталаһабыт. Температуратын көрөбүт, давлениетын кээмэйдиибит, дьэ барытын көрөн баран биирдэ допуск биэрэбит. Иккискин ылаҕын дии? Аа, иккиспин. Бастакы вакцинаны үчүгэйдик аһардым. Аа, үчүгэйдик аһардым. Тыҥан үлэтэ үчүгэй. Давлениеҥ 130 сылдьар, аллараата эттуо. Привыккала кэлэ сылдьабын. Үлэбитигэр эмиэ дииллэр, бириэмэ этэллэр. Уонна бэйэбит кэлэрбитигэр барарбытыгар, куоракка барарбытыгар эмиэ наада буолуо дии. Уонна билигин хеп билигин оттон бу привыкканы киһи дьон сэргэ барыта сатыан наада. Бу оройуоҥҥа даҕаны оруйуоттар биһи барыллахпытына ыарыы конечно кыччыа буоллаҕа дии. Барыллахпытына онтон ол аҕыйах киһи ылбатаҕына иһими тарҕата сылдьар буоллаҕа дии. Иһин этэҥҥэ ааста бастакым. Иккиспин да этэҥҥэ ааһара буолуо дии саныыбын. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах Үөһээ Бүлүү олохтоохторо бу үөһээ көрдөрбүппүт, эпиппитигэр олоҕураммын мин өссө тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Бу ыарыыга ылларбат туһуттан, доруобай чөл сылдьарбытыттан эмиэ масочнай режимытын тутуһуоххайыҥ, илиибитин үчүгэйдик сөпкө суунан, онтон ыам ыйын сэттис күнүнээҕи оперативный Үөһээ Бүлүүтээҕи оперативный штаб этиитигэр олоҕуран поликлиникаҕа кэккэ уларыйыы киирбитэ. Ол курдук тумуу бэлиэлээх дьоннор температуралара үрдүк эбит буоллаҕына поликлиникаҕа кэлэ сатаабакка эһиги Үөһээ Бүлүүтээҕи колл-центр 8 800 645 61 нүөмэргэ эрийэҥҥит эбэтэр поликлиника регистратурата 411 70 нүөмэргэ эрийэҥҥит бырааһы бэйэҕитигэр ыҥыраҥҥыт эмтэниини ананан эмтэниэххитин сөп. Өссө бу ыарыыттан харыстанар биир судургу диэххэ сөп судургу ньыма баарын эһиги билэҕит, ол аата вакцинация. Вакцинацияны Үөһээ Бүлүүтээҕи поликлиникаҕа биэрэ турабыт. Сарсыарда аҕыс аҥаартан участковай терапевтар кэлэҥҥит доруобуйаҕыт хааччаҕа суоҕун туһунан көҥүл ылаҥҥыт прививочнай кабинеттан бу вакцинаны кэлэн ылыаххытын сөп уонна кэлэн ыларгытыгар даҕаны ыҥырабын. Этэҥҥэ доруобай, бэйэ-бэйэбитин харыстаан сылдьыаххайын.